Dwi wedi cael yr anrhydedd o gynrychioli fy ngwlad yn gwisgo crys coch ar y cae rygbi. A hefyd bod yn rhan o dîm hyfforddi hynod o lwyddiannus dros y 12 mlynedd diwetha. Ond hefyd yr anrhydedd o cael fy nerbyn i'r orsedd. A gefis i fy nerbyn nôl yn 2006. A dwi'n cofio ar y pryd fy nhad yn dweud anghofio y nifer o gapiau ti wedi cael dros y wlad. Hwn di'r anrhydedd mwyaf wedi y wlad roed i chdi. Mae o'n rhywbeth arbennig. Dwi wedi cael teimlad fel hyn, dweud y gwir, erioed. Mae rygbi'n rhywbeth hollol wahanol, lle ddim cymharu'r ddau, dweud y gwir. A gefis i fy ngoroesawu gen yn amlwg rei, oedd yn gydwyd y credd ar y pryd. A mi oedd enwogion byd rygbi, a oedden nhw i gyd yna yn ei gwisg hefyd. Oedd hwnna yn agoriad llygad yn ei hun o ran y croesdoriad o bobl oedd yn rhan o'r orsedd. Y flwyddyn wedyn, yn anffodus oherwydd salwch rei ac oedd cael llawdriniaeth ar ei goes, doedd ddim yn medru parhau fel cydwyd y credd, felly fe gefis i'r alwad gen dyfrig amifwr o'r orsedd i gofyn swn i'n fodlon camu mewn a jyst wneud y swydd dros dro. Ac unwaith o'n i wedi cytuno, gefis i amser hyfryd, arbennig, byth gofiadwy lawr yn Mynydd y Garreg yn cartre rei. O'n i'n medru jyst eistedd nôl a jyst gwrando rei yn adrodd yr holl hanesion a y traddodiad a'i Gymreig yn dod i'r wyneb ac yn y blaen ac oedd o'n mwy lliwgan ag erioed. Yn wedi pan oedd siarad am Gymru a amdan be oedd bod yn Gymro yn olygu iddo fo, bod yn rhan o'r orsedd wedi cynrychioli Cymru a'r llewod ac yn y blaen. Oedd hynna i gyd yn dod i'r wyneb a oedd ei ar ei orau ddeud i gwir. Felly oedd yr amser yna'n ffantastig. Mae rai fi ddweud, dwi ar ben y ddigon, dwi'n hapus dros ben, a hefyd dwi am longyfarch bwrdd yr orsedd a'i gweledigaeth nhw i ofyn i Robin i gario'r cleddyf mawr yn rydedd. Mae'n fraint rhyfeddol yn yn absenoldeb i. Rwy'n gobeithio os gai gyda ti i chario ddi unwaith y blwyddyn nesaf. Byddai'n hapus wedyn. Ie, bydd ddim problem yna.